Ытык Таатта алгыстаах ыһыаҕар уонна Иис-уус ас этнографическай бэстибээлгэ аан дойдуга биллэр блогер саха тыйыс тымныытын, өҥүрүк куйааһын, ону кытта олоҕун-дьаһаҕын саҥата суох билиһиннэрэр Панда саха ыалдьыттаата. 19 мөлүйүөн сурутааччылаах блогер сүгүрүйээччилэрин кытта көрсөн ирэ-хоро кэпсэттэ. Үрүҥ күммүт үөрбүт курдук күлүм чаҕыл тыган, сылаас сыралынан тулабытын бүтэйдии иилии кууһан, күөххэ үктэммит үрдүк үөрүүбүтүн үллэстэр, сандаарыйан кэлбит самаан сайыммытын айхаллыыр ыһыах күҥҥэ, ытык Таатта алгыстаах сиригэр, хайҕаллаах Хадаайыбыт киэҥ туонатыгар, саха киһитэ биирдэ төрөөбүт үйэтигэр бу маанылаах түөлбэҕэ үктэнэн, Үрүҥ күҥҥэ сүгүрүйэр, айыылартан алгыс ылар ыһыах сиэрин-туомун уу хараҕынан одуулаатаҕына, алгысчыппыт хараҥа былыттары дьалбарытар, үрүҥ күнү күөрэччи көтөҕөр, эт-сиин сааһынан киһи сүрэҕин ортотунан дьырылаан киирэр алгыс тылын эт кулгааҕынан иһиттэҕинэ, олоҥхоҕо курдук ноо диэҕэ кэрэхсээн сэҥээрэн кэҕис гыныаҕа. Бу көйгүөр үөрүүнү, бу кэрэ көстүүнү кинини эрэ кытта ситимниир кэҕис гынар хамсаныылаах, кэрчик, тэттик устуулары кини хараҕынан аан дойду дьоно көрүөҕэ, Тааттабыт аатын ааттыаҕа. Таатта ыһыҕар бу бастакы мыһыдьыым буолар. Наһаа эйэҕэс дьоннор, аны бэйэлэрэ туспа культуралаах, бэйэлэрэ дириҥ ис хоһоонноох. Манна кэлэммин хаҥаны көрдүм, биллим. Быһаҕа хайдах оҥорорго, уһарарга, уонна оттон хомус, уонна иис-уус өттүтүгэр, ас өттүтүгэр барытын көрөн дуоһуйа сынньанан, элбэҕи билэн-көрөн, оттон бэйэбитигэр устан, оттон киэҥ эйгэҕэ таһаарыахпыт. Социальнай ситимҥэ холбоон 19 мөлүйүөн сурутааччылаах, биир тыла, саҥата суох Сахабыт сирин көрдөрө-кэпсии олорор Панда саха ыһыаҕы сэргэ ытыстарыгар уоттаах уус дьоммут түһүлгэлэригэр сырытта, саҥа айымньы чочуллан айыллан тахсар алыптаах көстүүтүн сэҥээрдэ. Маны барытын уу чуумпуту кэнниттэн батыһа сылдьан Панда саха кэргэнэ Дария Владимировна үөһээнэн-алларанан умсугуйа уһулла. Ыҥырыынан кэлбит биллэр блогеры кытта көрсүһүү быыкаайык дьонтон саҕалаан аҕам саастаахха тиийэ түмтэ. Арай элбэҕи саҥарыа суох курдук бэйэтэ панда саха уһун тыыннаах кэпсээнньит, саҥа-иҥэ баай киһитэ эбит. Көрсүһүүгэ наһаа үчүгэй кэпсэттибит. Бэйэм эмиэ арыллан олох аһаҕастык кэпсэттим. Иһин биир бэйэм суруттарааччыларым, ол иһин бэйэм чугас дьонум курдуктар бары. Оннуттан наһаа үчүгэй боппуруостар, наһаа үчүгэй тохтор ыйытыктар кэлэннэр миин үөттүлэр, көтүттүлэр. Аан дойду дьоно кэтээн-кэтэһэн көрөр блогера истиҥник кэпсэттэ, ыйытыыларга хоруйдаата, оҕолорго бэлэхтэрин туттаран кэмэ суох үөртэ. Сотору кэминэн Тааттабыт ыһыаҕын кэрэ көстүүлэрин Панда саха устууларыгар бүтүн аан дойдуну кытта тэҥҥэ куттуун-сүрдүүн долгуйа көрүөхпүт. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха сирэ күнтэн күн Таатта.